Ce matin, dans le silence feutré du salon plongé dans l'obscurité, j'ai mordu dans un biscuit nappé de confiture de fraises. Le craquement du biscuit qui se brise m'a soudain fait penser à toi. Ces temps-ci, lorsque tu m'apparais soudainement, sans avertissement, je me surprends à murmurer. Elle est morte. 10 années durant, nos manques se sont entremêlés, et nous nous sommes accrochés l'un à l'autre, chacun portant les fardeaux de l'autre comme pour mieux supporter le poids de nos vies respectives. En y repensant, je crois que tu étais prisonnière de l'illusion sombre de ta mélancolie, comme si mourir était ta seule raison de vivre, et que moi, naïf, je m'étais convaincu de pouvoir te sauver de cet abîme. Mais j'étais bien trop naïf. Il y a quelques mois, après un message laconique, comme une bombe lâchée, malheureusement, j'ai survécu. Tu as disparu sans donner signe de vie pendant plusieurs jours. Inquiet, j'ai contacté ta famille et appris ce qui s'était passé. Ce jour-là, je n'ai pu cacher ma colère face à ton attitude glaciale, presque détachée, comme si ton existence m'était rendue par un hasard sans importance. Comment as-tu pu, sans vergogne, annoncer que tu avais tenté de mourir, alors que le seul souhait que je formais pour toi était de te savoir en vie? J'ai alors entendu les détails, ta maison ensanglantée, les policiers et ambulanciers qui s'affairaient, ta sœur nettoyant le seuil souillé de ce sang qui l'avait rendue malade, puis toi, trouvé au milieu de cette scène, dans une robe immaculée, à moitié éteinte, un couteau à la main. Cherchais-tu donc à être découverte, à la manière d'Ophélie, jusque dans ton dernier souffle? Écoutant tout cela, narré par ta cousine, j'étais submergé d'une tranquillité affligée. Après cet appel, seul dans le silence, je me suis allongé sur le canapé, fredonnant distraitement comme pour faire croire que rien du tout de cela n'avait eu lieu. Pourtant, les derniers mots de ta cousine qui m'a confié que l'odeur métallique du sang imprégnait encore la maison m'ont hanté. Saisi d'un élan de panique à l'idée de cette odeur froide, t'ensorcelle à nouveau. J'ai envoyé un bouquet de pivoines à tes portes, même à 8000 kilomètres de distance. Les pivoines, ces fleurs que tu aimais tant, j'espérais que leur parfum embaume ta maison, que leur élan de vie te touche encore une fois. En me rappelant leur message, attachement profond et indéfectible, j'ai répété mentalement les mots comme si c'était notre jeu de toujours. Cet échange de symboles secrets qui nous faisait sourire. Mais cette fois, je suis resté en silence, dans une immobilité semblable à celle d'un monologue d'Hamlet. Un mois s'est écoulé avant que j'entende de nouveau ta voix. Enfin rassuré, je me suis effondré en larmes. Mais toi, enfermé dans ton abîme, tu t'es mise à déverser un récit tragique et prévisible d'une liaison vouée à l'échec avec un inconnu. Tu as longuement décrit, avec un détachement froid, les détails de ta tentative de suicide, sans même te préoccuper de la peine que tu pouvais provoquer en moi, de la trace de ton acte dans ma vie quotidienne, dans cette maison blanche et vide. Mais malgré cela, je trouvais quelque chose de si fragile dans cette avalanche de mots. Quelques jours après, tu as encore essayé de m'appeler, ignorant mes messages disant que je ne pouvais pas parler. Et cette nuit-là, juste avant de m'endormir, une pensée fugace me traversait. Était-ce le dernier appel, juste avant qu'elle ne décide de tout arrêter? Finalement, je me suis détourné en renonçant à cette pensée. Ta tristesse est devenue tyrannique, ta mélancolie, une arme qui nous place dans un rapport de force, où je dois t'aimer et te protéger comme par devoir. Ton mal-être semble être pour toi un droit, un privilège auquel nous devons nous plier. Et nos larmes, une charge qui nous incombe de supporter par amour pour toi. Tu es comme une fleur de mort pour alimenter ta propre destruction. Je veux échapper à ce cycle de mort en chaîne sans fin. Appelle cela la lâcheté si tu veux. Accuse-moi de t'abandonner au moment où tu avais le plus besoin de moi. Dis que c'était une fausse amitié, un amour hypocrite. Peu importe. 10 ans. 10 ans à espérer que tu changes, à attendre que l'ombre de tes tourments s'efface. Mais là, allongé sur le sol froid de mon appartement, les yeux fixés sur le mur blanc, j'ai compris que je ne voulais plus être emprisonné dans ce vase, figé aux côtés d'une fleur qui se fane. C'est tout. C'est étrange, non? Dans les drames, on en parle des ruptures comme d'un chagrin insurmontable, une tristesse trop grande pour être contenue. Pourtant, les séparations s'avèrent bien supportables, et elles ne font que nous rendre plus glacés, plus endurcis. Peut-être que c'est là la fin d'Eros, lorsque les cœurs purs et bienveillants se retrouvent bafoués, pillés, jusqu'à ce qu'ils se rendent à la dure réalité du monde. Mais cette pureté, aussi cruelle soit-elle, permet aussi de partir sans regret, avec cette force tranquille. N'est-ce pas curieux?
Ou peut-être, encore une fois, suis-je simplement en train de me justifier? Quoi qu'il en soit, je ne veux plus que cette relation imparfaite perturbe la paix que je tente d'atteindre. Après tout, la mort n'a rien d'exceptionnel dans le cours de l'histoire humaine. Et pourtant, peut-être qu'un jour, en sentant la chaleur du soleil caresser ma peau, en tentant de saisir cette lumière insaisissable, je sentirai dans le souffle d'un vent léger ta présence encore vivante. Peut-être qu'un matin, en entendant les oiseaux invisibles chanter derrière ma fenêtre, je me surprendrai à croire que tu es toujours là, quelque part, éveillé au monde.